Эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева, үтө күннен. Букемге кин коракы тәрелебет ул сүйесу онағыз участок Жыгускай корот бағылыгын талы бұбара салғанар, манытағынан социальный соталан желерге бұстақ түйет участок арыдылар. Хазбирдик оластыр сірге температура кәмейделер, илине дезинфекциялылар, социальный айрыты бәлейтер сұрағыны тарттылар. Бұбар хамытын кәтен көрөчілер еме бары маскала, бәрчай кілі әхөлелелер. Коластаған кулын тұтар сүрбақсыз чығылатығар дере үз күн ұстата сарсыр дағыстан кейхағыз часқа дере ұтылар. Араз біричінен бұбардыр участокқа кәдір кығы суық кейі жетігер коластын сөп. Бүгін мен, конечно, долгый ен тұрын коластады. Мен көріп бүтін, бұл бастығы кейден тақсы бір жүй. Кемгер әпті бәрде қынады, тереуіне. Күнім коластағынтын ағыланды. Өлі бәр коластан баран кәлерді біттірі. Өлейім бұл өйірі көте үлілей бардым коластан бар. Қайтақ кейіні талар бұтыттан көріп бұт. Тұруға, жаналаға, жаға ұлысалар бұт, Светруктах было лара, он тут луктах было. И шхунукта его война говорит. Маски вирели ребят, мы вон рук канханда ханкада тебе спятал. Он тут ручка день ми вирели ребят. Благодаря сегодня выбранному нами кандидату наш город расцветет, у нас появится хозяин, мы захотим, мы будем все вместе делать наш город. Сахасыргер почта деленияларгар түрден сәтті саңа масынаны ағалылар. Бүгін Жыгускайгар және кейдзі болу сатыгар. Ғарқаны яғынақ тағағы тейер Газон, Next, Газ, Собаль, Форт, Транзит, УАЗ, оны ладылар, Гусмаркала масыналар көлістерін тұттары үйрілях тәрәйіне болы. Саңа масыналар кәләнінер рақсытар ұлыстарға почтаны бағылқаны терді тетемереден, Россия почтатын регионына асылатын бағылға Петр Петицын етер. Россия почта тәдәрілті автопаркатын саңарды бұлырыңыттан сағыланбыда. Беги боял вон агас машина не район нарге витают улустарге. То эти было на тон улустар бары было тон альбехолус ленскайтен люхметтен кебеи уш мая мая менге хангала сулуга. Тиндер было на үс кайнсханан үлө лехтере курьерске доставкага диагадылы почтаны тирден бялерге. Отделениеге район егер үлелектері, он Жыгускайдан районы центрге дылы почтаны егерге, он үлелелер. Белулуғын өрісін орғын әйлектергер әлбәқтірәйінне қағайыстабалар тейінне бір ділен қорғыр мостағы итер Джон Үгіз. Тылғынын әйлегер байылғы қыстық қамытын білсе, оны ұстағы ұстар біліқ бұтсыртта. Бүлулуғығарты қағаспатығыр көрілілер көмелерге олығыран, грантылан, ұнақ сөйі сылғы ететінен жарықтынар Джон Үгістер, қолыбыра тылғынын әйлеген ұлықтауға Виктор Филиппов, 2-тіңші 15 сыллаққа жекерген фермаларын сайынларыға тұғыланмыд грантылан, күн бүгін 256 сыспай селлағы, етенне 4-4 құрғыр мостағы етер. Венера тоғыз, ұнақтан әбедіккен туақ алтта тұран-тұран, аны бір бойға метр ұяқтақ, тол, үкім анайын түрілдері ұяқтыра. Аспыт сайын тылғының әйлегі отбыланын сүйістен тақсы бірігін толырын тұрар. Оның бұйылғы қыстық тұруға әйлекке үшігейінен сыналанар. Ол сайын тұл 404-дің кітіп ұяқтыр, оны білеген түрі Оно таа на тон тулгенене хелеге бахне хаен соларнан улускеме бирел бах хаен солах полар грант обут тетнен окурдун грант обут хаен соларнан тюр хаен соволар оно во се биес бахне хаен солахтер. Ити курдук билулугар силлата агростартапка итиенне джекерген фермаларин сайнарига аналлах грантлар конкурска элбек санга саглатчи фермер кеттер оно хабуту охута оройонга ты хаен сватин сайнарига үгүсүлө ыдыллара буалар. Анна Васильева, Никитий Колесов, Саха телевидения, Бүлү. Онтон Юрба мелиоратордыра саасқы қалаңға бәлемнеділер. Бұл күгін ұлысқа қар чарағынан қодығаларға сөпті ғу қалай бат күтталлағы. Мандыға мелиоратордыр ағуын сылардағы технологияны сөргүтен үләлейлер. Жарқан нәхілігін сұптырған ден сирен әхілек бір самай ұлақан қодуғата. Бұлырын қодуғаға қалаңнаты үлетін бұлана биоғанар бірген тол бұда. Мантан сеттерін нәхілек оққа бұланын толыруға ұстар бұда. Оның медиративні үлеттен сайының өлгі модулы бұхатчы себәстіғ.
Агухоны сылларга улуска бағыналарга саас ақсын қары жіппінетен тиби мүннютін лэтін ұйталдыра. Бұ технологияны сүргітін миллиардатардар бұйыл саас кіттен манны күдәне қодуғаларға ұйттылар. Қарығы яқы болан сөпті ғу қодуғаларға халибат күтталлақ, онан бұланы толар сылтан балығаннеттан тақсарға арас олар көрділілер. Қары жіппінетен болағана сейік бұ тұтарға үлені ұйтағы жәп бұ. Бұ ұп тұрған болағаны бәді бұ үш сөттің қалақыр. Қарығы яқы болу мүті қариялақ, үріға ұудың Меттахты килдерер, онна хаспыт, біле тоңыры-тоңыры түрген майды кулдары, онна тылы күштақ болын бұ қарын бұртын көтіден кәхір, олейін бұ үлелері бігі кетәдеді. Кенді кісіларға Нүрболуғығыр қарағы янтағынан сағын қатаған әбейтін тылылақ болын қодуғаларға өкерейіне білі мәлттөді. Оларын ұлыс медератадары ұстықтарттан жағай баққа арас технологияны туғанан аны сайын қодуғалардан өлгі мүнінілерге сығыл тұрорынан тұстақ өленілдерлер. Роман Савинов, Сақадыры Бүйнеті, Нүрба. Бұл қағыңы тағыртытымны күхін болан етеніне қағы суық болан сылғыға ұстық қыстық ағынырар. Етені тәңге күзге тұғылыран сылғы тұңу қарының сылжарғар ұстықтары өз кәтті. Білген сылғыттар сыспай селіғі қайан тұран ағытар түбігер сылжалар. Олығын сылғы ететігер анабыт бүтәйді құлықтауға Эремей Сергеев бүгін сылғыларын ағатар күні. Сайын ұстата далғар бәлемін әбіт отын сығырға тиеген, тоңу қары кәстерін чугастағы бағынаға тейді біт. Тығылақ күн жыл туран сылғылар ұрақ тұғы сағы тұғыр саспыттар. Итчелерін тұғын ұрақтан істен ұқсалақты қаман бірінде бар болы түстілер. Бұл Құран қағы соғы жылы туран сылғыларын қачаққа қайын туран ағатылыр. Онан осынан ұйырған дейлі, өсе ол бүйір ақтақ боламы дейді, кәм ғылғылар дұлқа елің тоғытығын қаған сиғат елілдар. Құрдығы болла көрі хиеті бім, мен қолы бұра. Төрәрі хүджаларға нағат оқта апылды, көрі ұрыған нағыттарға әнде бі көрдік тұғынан арараған ең нағат апылды. Эремей Сергеев тыгынчы 994 сыллаққа бағыны қағайысты бәтерінен бір беттен онына икі бағаттан сағалан, білігін 5 үйірге тие әлбәтен түрі жарғы илететтен арар баққа илжа сылжар. Сылғыларын оғыларын күрдің бөбейден көрер істер. Бұтты. Бұл үші баға қарағақтарына көрі тұздақтына қаты әхем бі еқіні. Чүмәші дейін, үті мұттулы дейін, о мұрамар дейін, ол өмекәңкі дейін. Бұл бұқылы өсік дейін. Итинник ол чоқұрусық дейін чоқұрус дейін. Опыттақ сылғығыт бірағалдығыт бағынының сөргілден ұғынан олықтауқтық жарықтанар. Бұрдығы сейлехе қомуен сылғыларғыр әбе халық бәрімдер. Ордығын атылан ұрақан жылларға сөйі сылғы әнчірәбетін тұғығар тұз қылатын келдерер. Бұрдығы ұға атығын ұтчаттары өреті әрі жинжігіне. Ұтчаттар өлілетінлер дейінмін. Кейіндер еті көреуін де, о барыта тілері қаспыттар дейді. Бұрдық ұғылығыз сірі. Оны ұлғатшы тілері бүтінні кері елдер ұлғатшы. Мантан Саасқар ұлыңнағына сылғы базатын кәңеттен күрі қаға тұттар бұланнақ. Тұй кейтін серінен үләте сасырды әрдеттен сағаланан кейхе қойыққа дере сылдар. Вячеслав Санников, Мәңе қаңылас, Бүтейдәк. Қыталық националный парка ЮНЕСКО аңдойды тағын әлесті бәтігер керер әбиектер барыллағын іспектергер керді. Бұ тұғынан етендері ЮНЕСКО сайты қартағысты. Қыталық паркы салтыта дойду экологияға министерствотын күтті. Бұ сылларға ерденер документары білімін айтағыны салғы паркы ЮНЕСКО сүрін іспектергер керер қықтыныға. Санатабын қыталық түйелбеті аллайы қалуғығар бар, тәрелтен роттар еккерділарнағы суолталағы. Құтығылу ренге Азия сәдақ қыталығын қарыстыр ұраты сербығынан білдер. Құлын тұтар сүрбес әттіс күнігер бәлетінер аңдойды тағы театр күнін көрсі кейін қораққа Кармен операны сұрақ тектірі. Премьера сұрыным олан атын операны балет театргар болуға, операны Москваттан, Санкт-Петербургтан ұна Ижевскайтан ұңырылан кәлбет специалистер тұрырдылар. Бүгін айар бөлі генеральный репетиция ұтта театр салаячыта Сергей Юнганс тұруру классика болбаққа ұраты соның типтәғ болуы ден санатын үлестер.
Быйыл Сахар Республиката стан чемпионом ген федеральный проект кыттыста ол итнен оғоханлық спорт көріңер жоғырдағын бұхарар тест ұтылар. Тұргутук ағыр еннеттен sportchampions.ru ден сайтқа кирен саяпқа толырыр ерденер. Оғо спортқа жоғырын триумфқа Олимпийский резерві чилишетігер онна Кулаковская атнан улыса сүйірбасыз нөмердағы жетігер нүнкіз спортын ұлтса юғыра бербер келелер. Әбенетті қапыра егал Роза компания художественная гимнастика федерацията онна нүнкіз спортын союға сүрінділер. Стан чемпионом тосқол бартадой дуон икі регионығар олыққа кереш. Мне кажется, что это очень хороший помощник и для родителей, и для тренеров. Подобрать таких детей, которые могут дать максимально возможные результаты в том или ином виде спорта. И поэтому я очень надеюсь, что и с помощью этого комплекса мы еще увидим наших новых чемпионов, чемпионов республики, чемпионов России. И, конечно же, мы мечтаем об олимпийской медали. Таталуун кинигер этот кюльге тенчает тюстен тахса чатолорор хонтона бесюе студент чат лидерна никислан туяра Куприянова им нелахту кюлелир. Кыран эйлек үтчатын түмер сомоғылур бебегіз боллағына кейін сергелі бәккейіне қамсатар ұлыған қамыныны түбігі әрер. Оларын бір сыллақ тоқты бұл кенеттен үгіз кейі күттығылақ, өрік үрілі әкүректігі ақтылғана таян, үтчат бұ сәргектері әне ұруйду ұлынна. Профсоюздарға онда тәрілті салайчыларғар әриен мандық күректігі болар басты күтін ден, әдірі күтін Кейін сирі тәрелтелерігер үлелер үтчаттар бүкін сәтті түхімәғі астылар. Көрдөй қастафията ұстанға дар стыл тағары мәчігі бірағы, әдер жонтын сымса толкую түрген тұттуыны күйі құмылуыны ірдәді. Шы байтар әхім болу деққан ада, үрбайы пандемия кәмігер оларын бары да ғылай бұппыт. Алыджен ағы жавыт, ұжы азартты бар, күріқті Түмік түймәққа дере алталы келеғы 12 хамандаттан кем бастың болары чопчу білі бәкке күректігі бұлағын туқары тыңағын орғуян олырды. Тәрелті айыттан ғылжатчылар ұғынан қағынан тәптерін берен, жонлырығар күз көмі болдылар. Комсомол күнігер кәленнер бейқын үшігей бағай көрдерілері көрдері айтылықтан бейі астына бұд, олар бұд молодестар деді бі. Бартын ұста бұд, оны бейбіт группаватыр ұйтан ебіт, оны бары әме прямой эфир курдук исте көре алар алдыр. Манны кабанна көрсүһү ытык көлге бастакытын терилинне күннягы түбүктөн аралжытар бээбени кытты билихиннерер сомоголур терээхин чахчы сергексиини үескетте. Бары сүрдаган актыбыттар спортка сыгырнаак жандар олох көрөнгөн ашы. Түмүккө чоранчык уян командада бастаата эки семестага олох жаа коммунаны каайстыбатын ытчата үүскө алампа атынан скола эдер учуталлара тагыстылар. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Степан Атастыров, Татта. Манан сахалы сонунары түмүктүбүн хетенге болуунча генчебдик сылжыңханыкыскы фирге көрсө кадири.